Halo Bedegers, apa kabar? Hairul, sosok laki-laki asal Pinrang, kini telah viral dan menarik perhatian banyak orang dengan bermodalkan mesin motor Kawasaki Ninja 150cc. Hairul berhasil merakit pesawat model ultralight dan kini ia dijuluki sosok Habibi dari Kabupaten Pinrang. Selain menjadi perhatian banyak orang, ternyata Hairul mendapat banyak apresiasi luar biasa. Apresiasinya dalam bentuk apa saja sih? Penasaran? Nah, untuk itu, kali ini channel Bedangga sajikan deretan apresiasi luar biasa yang didapatkan Hairul perakit pesawat model ultralight. Tonton sampai habis ya! Apresiasi Bupati Pinrang. Bupati Pinrang mengundang dan memberikan apresiasi langsung kepada Hairul berkat keberhasilannya merakit pesawat model ultralight. Pesawat buatannya dirakit berasal dari barang bekas dan mesin motor Kawasaki Ninja RR 150cc. Secara khusus Hairul diundang sebagai wujud apresiasi pemerintah Kabupaten Pinrang atas kreativitas dan inovasi Hairul yang mampu merakit pesawat dengan bahan dan peralatan seadanya. Hairul juga mendapatkan piagam penghargaan dan uang pembinaan atas kegigihan usaha dan inovasinya dalam menciptakan pesawat model ultralight ini. Apresiasi Bupati Pangkep. Bapak Samsudin Hamid selaku Bupati Pangkep tak lupa juga memberikan apresiasi kepada Hairul. Adapun apresiasi yang diberikan oleh Bupati Pangkep berupa ingin membeli pesawat tersebut jikalau Hairul ingin menjualnya. Namun sayang, Hairul tak ingin menjual pesawat rakitannya itu, tapi Hairul merasa senang dan dihargai. Bupati Pangkep mengatakan inilah perlunya kita menggenjot peningkatan sumber daya manusia masyarakat kita. Ya, seperti Hairul di mana tak menamatkan pendidikan di sekolah dasar namun mampu berinovasi dengan membuat pesawat rakitan dan bisa diterbangkannya. Makna dari perkataan Bupati Pangkep ini mengisyaratkan bahwa pendidikan tak menjadi penghalang untuk berkreasi dan berinovasi. Apresiasi Gubernur Sulsel. Gubernur Sulsel yakni Bapak Prof. Nurdin Abdullah memberikan doa apresiasi kepada perakit pesawat terbang dari Kabupaten Pinrang ini. Apresiasi ini dalam bentuk bantuan pengadaan mesin yang berkekuatan tinggi, yakni mesin Yamaha 1000cc, tempat pembuatan dan bahkan ia akan difasilitasi dan disekolahkan demi meningkatkan kemampuan dan pemahaman tentang pesawat. Wow, sungguh luar biasa bukan? Apresiasi Kepala Staf Angkatan Udara. KSAU menyambut positif dan mengapresiasi pencapaian Hairul hingga mampu membuat, merakit, dan menerbangkannya sendiri pesawat kreasinya, sehingga ia mengundangnya datang ke Mabes TNI Angkatan Udara. Selain bertemu dengan KSAU, Hairul akan diajak mengunjungi berbagai skadron yang ada di Lanut Halim Perdana Kusuma dan terbang joyfly dengan pesawat TNI Angkatan Udara. TNI Angkatan Udara juga akan memberikan edukasi dan pengetahuan tambahan kepada Hairul tentang keselamatan penerbangan, kelayakan pesawat terbang, dan segala hal teknis terkait lainnya. Yui juga berharap Hairul menjadi pionir dalam pembinaan potensi dirgantara di daerahnya, sehingga masyarakat bisa lebih mengetahui tentang dunia keudaraan dan tugas-tugas TNI Angkatan Udara secara keseluruhan. Nah, Bedegers, itulah tadi deretan apresiasi luar biasa yang didapatkan oleh Hairul, dan mudah-mudahan inovasi dan kreativitasnya ini mampu membawa Indonesia di kancah dunia seperti Bapak almarhum B.J. Habibie. Kita doain aja ya. Oke, sekian informasi kali ini, semoga menginspirasi dan seperti biasa sebelum berakhir, jangan lupa tekan tombol like, share, dan subscribe-nya. Dan ingat aktifin lonceng notifikasimu juga ya untuk mendapatkan update video terbaru dari kami. Sampai jumpa di video selanjutnya and bye-bye!